of which sonke nje masiphila apha emhlabeni sinezithunywa zethu, you understand? Akunamntu special ngaphezu komnye. That's what I believe in, you know. But I've realized into yobana uba abanye benu, andazi noba mhlawumbi ndizothi aniyazi le nto ikukumosha umntu, but the minute usenza into komnye umntu oyaziyo into yobana uba xa ibinokwenziwa kuwe ungakhala awunoyithanda, ucesula amadlozi wakhe. The minute usenza inye into komnye umntu obuyazi into yobana uba xa bekunothiwa yenziwa kuwe ungacomplaina, ugqibile umosha. And into ezokwenza uba ucinga uba fanele uba mhlawumbi awenzanga nto kukumbona lo mntu loyo mhlawumbi umenza loo nto leyo ethule, ucinga uba fanele uba hayi, I got away with it. Awuzazi izithunywa zakhe. Because njengoba yena ethule, it does not mean zona zithule. Nawe ngeke umyeke umntana kokwenu enyele